Jadi, hamu be amangboru. Mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa i. Di ari na uli di bulan na denggan on, marlas ni roha hita. Marhite di naung ojak pardongansaripeon ni helangkon dohot borungkon. Asa marhite i parhitean di tangiang tu Amanta Debata marhite adat dohot budayanta i. Pasahatonnami ma ulos na ganjang, sitorop rambu, asa anggiat ganjang barita gabe, ganjang barita horas di hita na marhula boru. Emma tutu. Laos songon i ma di angka hagabeon torop ni pinompar pasupasuon ni Amanta Debata. Asa dohononnami ma songon na nidok ni situatua. Eme sitambatua parlinggoman ni dengke na mokmok, Amanta Debata ma silehon tua di hita, horas ma hita saluhutna diparorot. Emma tutu. Asa sahat ma solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Pasahatonnami ma ulos on marhite ni tangiang Amanta Debata, sahat ma panggabean, sahat ma parhorasan. Emma tutu. Musik. Pasahat, baen musik i, Amang. Gabe, gabe, Amang. Jadi, di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Raja Sigalingging dohot di hamu borunami. Laos songon i ma di pomparan ni ompunta na gabe.